Jotonon khulumka ni channel o hingkai tomung norok ani channel no takphan subscribe khlaiya khungkai subscribe khlai ready ang ketar job advertisement tei online information related videos sanamo hingkai phaidi tini kaisa ketal notification ailainai o notification rejakha Samagra Siksha Tripura ni bwkhak tei hingkai norok video no paithak jorate nai tongdi kaham ka saimana bagui hingkai phaidi official notification ailaino omo official notification omo Siksha Bhavan office line Agartala West Tripura oboni bwkhakti rejakha o notification rejakha 22 tarikh o hingkai oro online application norok khlai mano je Tripura o permanently tongui tongnai borok apply khlai mano official website to angani description o riruano hingkai o jaga post tongo omo contractual post nai urban block resource person hingkai oro subject specify khaijak tongo tei kaisa tongo urban block resource person oro omo haike tinta post langjaknai tei kaisa hingkai cluster resource person under Samagra Siksha hingkai kwbangma district ni oro rijak tongo West Tripura ni 77 ta post tongo obo urban block resource person subject specific hingkai o jaga o nainai di khuai omo haike no English Bengali BSc history geography obo haike post kwbangma no tongo total post bo rijak tongo hingkai reserve post bo khlaijak o jaga o rijak tongo hingkai PDF no to norok ani description o manai o video ni description o thangai norok PDF no download khlai naidi hingkai norok download khlaimai nainai di bo district ni kaibisuk post tong norok aro no joto no manana hingkai o jaga o dolai ni naidi total post hingkai to 43 o jaga o English ni bagui hingkai sini ST khoroktam tlangjak nai Bengali ST khoroktam hingkai oro eligibility criteria hingkai je post graduate khlaijak subject mention khlaijak tongo tei logi o b.ed degree khlaijak tongna nangnai hingkai boni teaching experience rok ni bo tongna nangnai hini oro sajaka hingkai norok apply khlai manai oro je post graduate degree logi o b.ed paijak rok hingkai oro apply khlai manai obo hingkai o jaga o rijaknai borok no 26,000 khlai rijaknai hingkai norok tomung no norok ni qualification mili tongkha hingkai norok apply khlaina musung tongkhai to apply khlai nadi hingkai tei kaisa post tongo abo hingkai urban block resource person o jaga o vacancy tongo district wise no rijak tongo number of vacancy tongo hingkai o jaga o reserve post khlaijak tongo norok nainai di West Tripura o ST khoroktam Khuai Sibaijala Onokoti North Tripura omo haike rijak tongo kwbangma no reserve post bo tongo hingkai o urban block research person ni bagui hingkai oro bo post graduate khlaijak tongna nangnai haipano oro subject mention khlaijak ya je post graduate degree tei logi o B.ed rok khlaijak tongkhai oro apply khlai manai hingkai o jaga o bo rijaknai 26,000 khlaiui hingkai norok tomung no apply khlaina musung tongkha hingkai to norok qualification rok mili tongkhai to apply khlai di tei kaisa tongo cluster research person o jaga o bo vacancy tongo West Tripura ni bagui 24 ta Rosini ST rok ni 14 ta post tongo omo haike rijak tongo norok PDF description o manai aro no kaham khe nainai di bo district o kaibisuk post tong reserve post in ST rok ni bagui o jaga o hingkai je graduate paijak logi o B.ed khlaijak hingkai apply khlai manai oro post graduate nanglak je graduate chimi khlaijak tei logi o B.ed khlaijak hingkai no apply khlai manai o jaga o 21,000 rijaknai hini sajaka o jaga o cluster ni bagui hingkai resource person ni bagui hingkai tai o jaga o rijak tongo je interest candidate freshers tei unemployed rok norok register khlai di official website to ang riruano o jaga o period rijakha 17 October ni simi 25 October 2022 jora norok register khlai mano selection process hingkai kaisa hingkai written test nai tei kaisa hingkai noni academic qualification ni mark najaknai tei kaisa hingkai face to face interview nai hingkai o jaga o norok ni preliminary written test nai abo MCQ type nai 50 marks ni o jaga o tongo English comprehension simple arithmetic general knowledge tongo tei current affairs admit card norok borok ni official no
borok notice runai admit card dong ni bagai ingka angka hini oro sajaka angka je shortlisted ngai written test to borok ni mark najaknai academic qualification ni angka maximum limit of oro 35 marks rejakha noni academic qualification ni bagai angka oma haike no basic on result written test tai shortlisted candidate dong ni o jagao 3 times of vacant post each category ni bagai ingka angka o jagao next round ni bagai face to face interview 15 marks ni nanai hini sajaka angka angka norok face to face interview ungfuru angka angka o jagao toma documents nang o jagao sajaka kaisa passport size photo ID aadhaar card dog PRTC rok madhyamik admit card birth certificate dog marksheet norok ni joto relevant documents nangnai te on number je reserve khlajak tongman abo kwbang phanongui mano kom phanongui mano hini sajaka total vacancy ni 1/3 tongkai buri rok ni bagai reserve post tongai nge date tai written test angkai to norok no ulo sajaknai hini sakao jagao angkai norok ani channel no subscribe khlaya ko angkai subscribe khlai di je pro admit card hai ke date drog rejak khang angka ani video no senamnai norok nugi mannai ani channel no angka norok tomong no norok ni qualification by mili tongkha angka norok apply khlaina musung tongkha angka apply khlai di angka ani channel no norok takwan subscribe khlaya ko angka subscribe khlai ready angka tal job advertisement tai online information related videos senamo angka tinin bagam sunong sito jotono no hambai